warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama channel Ponpes Nurul Huda Andong. Kali ini dikisahkan dari Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu an bahwasannya di saat menjelang wafat beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Bilal disuruh mengumandangkan azannya untuk salat. Maka berhimpunlah para sahabat Muhajirin maupun Ansor di masjid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau sholat ringan 2 rakaat bersama para sahabat, lalu disambung dengan khutbahnya yang demikian. Hai sekalian umat Islam, aku adalah sebagai nabimu, penasehatmu, dan dai yang mengajakmu ke jalan Allah dengan izinnya. Aku denganmu bagaikan saudara kandung dan bapak yang penuh kasih sayang. Siapa pernah teraniaya berhak menuntut balas pada pribadiku. Tegaklah segera sebelum aku dituntut balas kelak di hari kiamat. Tiada seorang pun di antara para sahabat yang tegak menuntut balas terhadap beliau Sayyidina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hingga beliau serukan 2 atau 3 kali. Maka tegaklah seorang pria bernama Akasah bin Muhsan. Dia berdiri di hadapan beliau Sayyidina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan berkata, demi ayah dan ibuku ya Rasul, kalau saja tidak kau umumkan berulang-ulang, aku pun tidak mungkin memajukan tuntutan. Sungguh, aku pernah bersamamu dalam perang Badar. Perjalanan ontaku mengikuti ontamu. Lalu aku turun mendekatimu dengan tujuan supaya aku dapat mencium pahamu. Namun tiba-tiba engkau mengangkat tongkatmu dan memukul ontaku supaya jalan cepat. Dan saat itu pula engkau pukulkan pada tulang rusukku. Tiada tahu pasti apakah hal ini disengaja atau tidak. Jawab beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Ukasha, hal itu memang tiada unsur kesengajaan memukulmu. Lalu beliau menyuruh Sayyidina Bilal, hai Bilal, ambilkan tongkatku di rumah Fatimah putriku. Kemudian Sayyidina Bilal keluar dari masjid seraya meletakkan tangannya di atas kepalanya. Ia berkata kepada dirinya, apakah hal ini Rasulullah SAW bersiap-siap untuk menerima balasannya? Lalu ia ketuk pintu rumah Sayyidatina Fatimah dan ditanya siapakah itu. Jawabnya, aku Bilal, disuruh mengambil tongkat Rasulullah SAW. Dan Sayyidatina Fatimah pun bertanya, buat apa ayahku menyuruhmu mengambil tongkat itu, hai Bilal? Jawabnya, sungguh Rasulullah SAW telah bersiap untuk menerima balas pukul ya Fatimah. Tanya Sayyidatina Fatimah, siapakah orang yang sampai hati hendak menuntut balas kepada Rasulullah SAW, hai Bilal? Akhirnya ia pun mengambil tongkat tersebut dan segera pergi menuju masjid. Ia serahkan tongkat itu kepada beliau Rasulullah SAW. Selanjutnya beliau menyerahkan kepada Akasah. Maka ketika itu pula Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar berdiri tegak. Keduanya berkata, hai Akasah, kini kami tidak sampai hati melihat balas pukulmu terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan sebagai gantinya pukullah kami berdua ini. Dan Sayyidina Ali radhiyallahu an pun tegak berkata, hai Akasah, sepanjang hidupku selalu di samping Rasulullah SAW, dan aku tidak sampai hati melihat tindak balas pukulmu terhadap beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Untuk itu pukullah punggungku dan perutku serta tubuhku ini. Sabda beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hai Abu Bakar dan Umar, duduk, tenanglah. Dan kepada Sayyidina Ali pun beliau bersabda, hai Ali, duduk dan tenanglah. Tempat dan tujuanmu telah dicatat di sisi Allah. Maka Sayyidina Hasan dan Husain pun berkata, hai Akasah, tiada kenalkah kamu dengan cucu Rasulullah SAW?
lakukan balas pukulmu kepada kami berdua, berarti engkau telah puas dengan balasan itu. Sabda beliau Rasulullah SAW, hai Hasan Husain buah hatiku, duduklah dengan tenang. Dan beliau pun bersabda, hai Akasyah, pukullah aku jika kau mau. Jawabnya, ya Rasulullah, engkau dulu memukulku tidak berpakaian. Maka beliau pun menukar pakaiannya, hingga menangislah semua umat Islam yang hadir saat itu. Dan ketika itu pula Akasyah memegang dan mencium tubuh punggung beliau yang putih itu. Katanya, ku tebus dirimu dengan jiwaku ya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Siapakah yang sampai hati memukulmu? Sungguh tindakanku demikian ini tiada tujuan lain kecuali supaya tubuhmu yang mulia ini dapat kusentuh oleh tubuhku, dengan harapan pula tubuhku dapat terpelihara dari sengatan api neraka berkat kehormatanmu. Sabda beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketahuilah hai para sahabat, siapa yang melihat ahli surga, maka pandanglah orang ini. Maka tegaklah umat Islam dan mencium di antara kedua mata Akasyah seraya berkata, beruntunglah kamu telah memperoleh tingkat yang tinggi dan berkawan dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di surga. Ya Allah, berilah kami kemudahan memperoleh syafaat beliau baginda Sayyidina Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan kemuliaan dan keluhuran-Mu. Amin amin ya robbal alamin. Demikianlah, semoga kita akan selalu mendapat syafaat beliau baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan berkumpul bersama beliau Sayyidina Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di surga kelak. Amin amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa di hikayah atau cerita-cerita yang lain. Subscribe, like, dan share video ini jika dirasa bermanfaat untuk Anda dan semuanya. Terima kasih.